Hola, ¿qué tal mis amigos de Viralcito? Bienvenidos a otro video más y recuerda suscribirte a este canal. No cabe duda que la selección de México femenil está demostrando un nivel competitivo en todos los torneos, siempre dejando el nombre bien alto de México y de todo CONCACAF, y de eso no hay duda. El día de hoy México pasó a la gran final de los Panamericanos de Santiago 2023, derrotando a la Argentina por 2-0. En esta ocasión les he traído las reacciones de los diferentes países de CONMEBOL como elogian a la selección mexicana femenil, manifestando que está en un nivel muy competitivo y realmente México en la femenil está a otro nivel. Sin más preámbulos, escuchemos a estos países y déjame saber tus impresiones en la caja de comentarios, crack. Con un doblete de Lisbeth Ovalle, las aztecas ganaron de forma contundente y lucharán por la medalla de oro en los Juegos Panamericanos Santiago 2023. Con esta victoria, la selección mexicana femenil asegura subirse al podio nuevamente en Juegos Panamericanos. El viernes se definirá si es de oro o de plata. Muchas felicitaciones a esta selección mexicana que ha demostrado ser aguerrida y con mucha potencia. Esta selección está demostrando nivel y muy por encima de selecciones con jerarquía como la es Argentina, que no es nada fácil. Hoy las mexicanas gustaron mucho y demuestran el potencial que hay en México. Yo digo que me sentí humillado por esta derrota. No pensé ni estaba la derrota en mi mente cuando empezó este partido. Hoy las mexicanas nos han aplastado, no pudimos definir. O sea, por el momento se me venía el empate en la mente, pero no. Fuimos aplastados por la selección mexicana, por estas chicas que jugaron mejor que nosotros. Un aplauso para ellas. Bueno, ahora nos queda pelear por la bronce. ¡Qué maravilla esta selección! Para ser sinceros, compañeros, no pensé que ganaría Argentina. Pero no. Terminó llevándose la victoria. Y me ha sorprendido muchísimo. No les daba mucha fe. Pero míralas, se metieron a la final y lo vuelvo a decir, qué maravilla esta selección.